Hello, mga madi, mga pare. Kumusta kamo ngada dida? Adi ako yana, mga madi, mga pare. Kay adi ako it akon trabaho, ayan, dinhi, didi ha Bros and Beyond, didi ha Tacloban, ha downtown, ini mga madi pare. Kaya kung gusto niyo magpahusay, magpa-manicure, ngan magpa-eyebrow hit iyo mga kiray, pakadi na kamo mga madi, kay barato la inin hira didi. Ngan worth it it iyo kiray kay talaga mahusay ini mga madi pare. Amo ini nga iya nin hiya, didi kami naga-eyelash. Kun may-ada napa-eyelash gihapon, adi ako didi nakapwesto. Ton hiya, may-ada kami customer nga nagpa-eyelash, adto man, ngan katima may-ada gihapon nagpa-pedicure, mga madi pare, an akon trabaho kanina. Nag-food spa gihapon ako, mga madi pare, diri la harumamay nga trabaho kay maguguol, maul-ol ha bungkog, ngan maul-ol ha mata, labi na kon nag-e-extension, eyelash extension, mga madi pare, kay duro gud hin kagudti ngan masirom-sirom it pirok hit mata. Kaya nagkakaduling-duling kami pagtataod, mga madi pare. Pero giniilob iton namon kay makuri man diri kita magtrabaho kay maghihinubya la kita. Dapat magtrabaho kita, mga madi pare, kay ano man it aton kakaunon ngan ano man it aton igagasto hit aton pan-adlaw-adlaw. Ayan, mga madi pare. Hay, namumula-pula na it akon kamot, mga madi pare. Ngan medyo magkapoy-kapoy ini dinhi kay tatapos ko la kasi mag-foot spa. Hagoy iton, mga madi pare. Nakadamo ko gud baho-bahoan akon kamot. Kay may-ada ngay-an ako nalimpyuhan nga baga may baho an tiil. Kaya gin-alkoholan ko ini, mga madi pare. Agi daw diri la harumamay it iyo ginkuk it akon ginaagian, mga madi pare, kay iba-iba gud talaga ini nga mga baho. Once nga maglilimpyo kita hit mga katiilan, mga madi pare. Kay syempre, tiil gud iton. Karuyag sidngon kon mahugaw it tiil, may-ada ka didto mga ginkukuha nga mga magbaho nga mga madi. Kaya amo iton. Adi. Gin-alkoholan ko ini makadamo. Feeling ko dumikit talaga nga didi madi ha akon irong, ha akon face mask. Kaya niron niyan inin tatanggalon ko it akon face mask, mga madi, mga pare. Kay diri ko na gud hiya nailob kay aadi an iya baho bagat nadikit gud la gihapon ha akon. Ada kay time check ini nga mga oras, mga madi pare, harapit na ini an akon oras han akon paggawas. Ginuhulat-hulat ko na la, mga madi, kay waray naman ako mga client. Ngan ada, mga madi, hi kuan, an akon katrabaho, naga-eyelash pa hiya, ngan katima nagpe-perming ada inin hiya, mga madi pare. Waray na kiton mangisyoso kon nagaano dida. Basta asya na ito, an importante hi ako baga nakaka-relax-relax anay. Ada, mga madi pare, diri na ako magdidinuro pag-voice over. It akon la mayayakan, it akon mga vlog, it akon mga video ngan hi dinhi nga gina-upload. Ayaw gad niyo, mga madi pare, ig-skip. Kay kanugon it mga kuan, it mga ads. May-ada ngani mga patalastas, mga madi pare. Ayaw niyo ig-skip kay aada kito dida, mga madi pare, na income hit mga ads. Kaya, mga madi pare, kontra kaluoy na la iton ha akon, kay yawat na la iton makakabulig-bulig, bisan naman la baga pankuan-kuan, pambugas-bugas, mga madi pare. Ayan. So, ayan, mga madi, makuan anay ko, maundang anay ako pagginawyawon, kay baga maguguol man.